Il était une fois, dans un village perdu au creux des montagnes, deux frères jumeaux si beaux qu'on les appelait les princes du matin. Mais sous leur visage d'ange se cachait un cœur de glace. Leur histoire est celle d'une cruauté qui se retourna contre eux, comme un miroir brisé qui blesse celui qui l'a cassé. Au pied des montagnes brumeuses, là où le vent hurle la nuit et où les loups rôdent près des bergeries, se trouvait un village dont le nom s'est perdu avec le temps. Dans ce village vivaient deux jumeaux, Léon et Lucien, nés la même nuit, sous la même lune rouge. Ils avaient les yeux clairs comme l'eau de source, les cheveux dorés comme le blé d'août et un sourire qui faisait fondre les cœurs. Leur mère était morte en les mettant au monde. Leur père, un forgeron au dos courbé, les avait élevés seuls, leur donnant tout ce qu'ils possédaient, son pain, son toit, son amour. Mais les jumeaux n'avaient jamais connu la gratitude. Dès l'enfance, ils riaient des faibles, bousculaient les vieillards, volaient les œufs dans les poulaillers pour le plaisir de les écraser contre les murs. Personne n'osait les réprimander, car leur beauté troublait les esprits et leur force impressionnait les hommes. À 16 ans, ils étaient devenus les terreurs du village. Ils passaient leur journée à jouer aux cartes, à boire du vin volé, à se moquer des boiteux et des bossus. Leur père, lui, travaillait du matin au soir, frappant l'enclume jusqu'à ce que ses mains saignent pour nourrir ses fils ingrats. Un soir d'hiver, alors que la neige tombait en silence et que le froid mordait les os, le vieux forgeron tomba malade. Une fièvre terrible le cloua au lit. Il tremblait sous ses couvertures trouées, appelant ses fils d'une voix faible. « Léon, Lucien, j'ai soif. Apportez-moi de l'eau. » Les jumeaux étaient assis près du feu, occupés à compter des pièces d'or qu'ils avaient gagnées en trichant au dé. Léon leva les yeux, agacé. « Il nous casse les oreilles, ce vieux. » Lucien ricana. « Laisse-le. Il finira bien par se taire. » Le père continua d'appeler, de plus en plus faiblement, pendant des heures. Mais les jumeaux ne bougèrent pas. Ils continuèrent à jouer, à boire, à rire. Au petit matin, le silence s'installa dans la chambre du fond. Le forgeron était mort, seul, assoiffé, abandonné par ceux qui l'avaient tout donné. Les jumeaux enterrèrent leur père sans une larme, sans un regret. Ils vendirent la forge, partagèrent l'argent et décidèrent de partir chacun de leur côté pour chercher fortune. « On se retrouvera dans 1 an, » dit Léon. « Celui qui sera le plus riche aura gagné. »« Pari tenu, » répondit Lucien avec un sourire cruel. Léon partit vers le nord, dans les grandes villes où l'or coule à flot. Il devint marchand, prêteur, usurier. Il prêtait de l'argent aux pauvres avec des intérêts si élevés qu'ils ne pouvaient jamais rembourser. Puis il prenait leurs maisons, leurs terres, leurs bêtes. Il s'enrichit rapidement, mais chaque nuit, il faisait le même cauchemar. Il se voyait vieux, seul, assoiffé, appelant à l'aide dans une chambre vide. Et personne ne venait. Lucien, lui, partit vers le sud, dans les ports où les marins racontent des histoires de trésors perdus. Il devint contrebandier, voleur, escroc. Il trahissait ses associés, vendait des marchandises volées, abandonnait ses compagnons dans le danger. Lui aussi s'enrichit, mais chaque nuit, il entendait une voix faible qui murmurait son nom. « Lucien, j'ai soif !» Une année passa. Les jumeaux se retrouvèrent au village, comme convenu. Ils avaient tous les deux des bourses pleines d'or, des vêtements de soie, des chevaux magnifiques. Ils se regardèrent avec fierté et mépris. « Nous sommes les plus forts, » dit Léon. « Nous ne devons rien à personne. » « Nous sommes les rois du monde, » renchérit Lucien. Mais cette nuit-là, alors qu'ils festoyaient dans l'auberge du village, une vieille femme entra. Elle était courbée, vêtue de haillons, appuyée sur un bâton tordu. Elle s'approcha de leur table et tendit une main tremblante. « Mes fils, j'ai soif. Donnez-moi à boire. » Les jumeaux éclatèrent de rire. « Nous ne sommes pas tes fils, vieille folle. » La femme leva la tête et ses yeux brillèrent d'une lumière étrange. « Vous ne me reconnaissez pas? Je suis celle que vous avez laissée mourir. Je suis votre père. » Un silence glacé tomba sur l'auberge. La vieille femme retira son capuchon et les jumeaux reconnurent, dans ses traits usés, le visage de leur père. « Comment? C'est impossible, » balbutia Léon.
Rien n'est impossible pour ceux qui ont trahi l'amour, murmura l'apparition. Vous m'avez laissé mourir de soif. Désormais, vous porterez cette soif pour l'éternité. Les jumeaux voulurent fuir, mais leurs jambes ne leur obéissaient plus. Ils sentirent une brûlure terrible dans leur gorge, une soif insupportable qui desséchait leur bouche, leur langue, leurs entrailles. Ils se précipitèrent vers la fontaine du village, burent encore, mais rien ne pouvait étancher cette soif. Ils burent toute la nuit, toute l'eau du puits, toute l'eau de la rivière. Mais plus ils buvaient, plus la soif les dévorait. Les villageois les retrouvèrent au matin, effondrés près de la fontaine tarie, les yeux hagards, la bouche ouverte, assoiffés pour toujours. On dit qu'ils errent encore aujourd'hui dans les montagnes, cherchant une eau qui n'existe pas, appelant à l'aide d'une voix que personne n'entend. Et quand le vent souffle fort dans la vallée, on peut les entendre murmurer « Père, j'ai soif ». Car ceux qui ferment leur cœur à la pitié finiront par mourir de la même soif qu'ils ont refusé d'étancher.